Cada uno puede estar en un trance pasajero. La libertad se tiene siempre, es la virtud del viajero. Cada uno puede estar en un trance pasajero. La libertad se tiene siempre, es la virtud del viajero. Cada cual tiene su historia, fluorescente o sombría. Lo importante es soñar, como aquel primer día. Te quiero encontrar, te quiero buscar, te quiero abrazar, sin más razón. Te quiero llevar, compartir un whisky los días de frío, hacerte un lugar, el de paraíso, y tomar un café. Hay personas que no pueden ni conocer la luna, y vos te andas quejando que no te sale una. Es la vida